Abeebembezi ba Bushenyi Ishaka Munisiparite nibagira ngu ehururu egi n'ey'eihanga ryona kandi egyendereire okutereeza etauni ekaba enyonjo n'okukyendeeza abo boona abatarikushashura mishoro ya gavumenti. Gavumenti ku erikuza kukuheereza layisinsi ngu oguze ebintu ebi orikuguza, neereebera oku ebi orikuza kushoboora nibiiha. So abo abu tukuza abu tukuza kwiha aha muhanda abu tukufa nabo n'abo abu gavumenti eba etarahi eba etakumanya mikorere yaabo ahabw'okuba. Hati omuntu naashanga aine eduuka ye, naapangisa ekizinga, naashashura omushoro, naaguza certain items z'omu duuka egyo. Kwonka ondiijo aija areeba omu maisho ge ataho ekitundubare, nawe aguza the same items kandi atarikushashura mushoro. Aba nibagira ngu bwanyima y'ekikwekweto eki, obuhenda biragiro nibwija kutuuba kandi habeho n'obuteeka. Eki kiretsireho ekisiisireho omu tawuni abarikukora omu bibanda biragiro kiretsireho accidents. Emitehimbwa neeruga omu maduuka, eruga omu hardware shop ehikira kimwe omu ruguuto. Omuntu owa boda bodaboda naaza kurabaho egyo ni accident. Nangwa na n'ekikureeta trade order mainly ti tikubinga tikwiha abantu abarikuteganisa abashuubuzi kyonka kwonka harimu na component ya security. Hati abantu nibaija bakora nk'ebyo besherekamu barikugira ngu nibashuubura nk'ebi eby'aha mukono n'ebindi kwonka oshanga ekigyendererwa tikyokushuubura ekigyendererwa kiri ekindi. Eki nikyeyongyera kwerarikiriza aha bashuubuzi hamwe n'abu twagambaho nabo abarikugira ngu baine ebizibu bingi ebi barikurabamu. Tusaswire emisoro, gavumenti neetwihaho emisoro, twine emisoro y'ebika nka bitaano ei turikusasura ei tutarikumanya esente ezi kandi already bizinesi ezi twine hanuya tizirikurugamu esente ezi. Mbwenu ku tubaire turi aho twayecura vumbe yaiza neetugira ngu ebiro musanju by'okwakana ebintu ebi terikubyetaaga aheeru. Itwe abashuubuzi titurikukorera aheeru, turi omu mbaraza ey'amaduuka agu turikupangisa. Kakyengire nitwenda nitwe tumanye turambutuufu kugira ngu ebintu tubikomye omu shedi ninga tubitahize kimwe omu nju. Kwonka nikiza kuba nikitwafekitinga munonga ahabw'okuba hati nk'eishaka orurengo orweriho titwakikira aha rurengo rw'okugira ngu tushange nitukorera omunda. Abantu bakiri bakye. Nk'abashuubuzi, nkaitwe abashuubuzi, challenge egyo neeza kututeganisa munonga ahabw'enshonga noreeba itwe tumanyiriire kukorera aha mihanda, kudisipureyinga haihi omu mabaraza abantu kureba ngu twayanguhisa obuheereza kuheereza abantu obuheereza. Bamwe aha bashuubuzi nibagira ngu abeebembezi b'ekyanga eki baremirwe kutereeza ebizibu nka kasasiro baaza aha nshonga ezindi. Obwe ngu meeya Byaruhanga niwe tendara kwonka reero kasasiro eki erikukora omu tawuni abantu babura ah'okutoorera. Nitusasura sente zaitu buri kwezi.